Sa Stăpân Bachman usięgę rzeczynaw. Zadziwyba nas po dziewięciom, kajdawa kerasam, sokurko lajfy, pałdywes, ale dawa nadeła pete zykiereł. Nadeł pete zykiereł dawa te nady hamrybach. Chęsowy keren manusia, podstęp pesach ochaibnasa. Ale krótko pchenawa tu mege sostrdzieł. Rakirawa ke tu bankomato, kaś da bankomaciko wytyczy pedałowe, tylko tu są wpłato mato, ke tu te wpreskierełowe. Tu już łowe na ode z powrotem. Tu pchenes, zaćhurdyjan, pchędzian, pedolajfry, kaj Roma subskaty si judaszy, dykhenkon judaszendy rakirią też łacie. Siądoła sys Roma i wena Roma. I metkę pchenaw, stomołytkę pchenawa i pchenawtukę. My 16 latkę tu, my są jeździnaw tu mary kulisy. Siun łesy swędryłowej do Roma wena Roma, tu mastra siakirłyn. Bo do Roma są pchędłe de peskryława subskatyr. I na tylko jone. Łesy swędryłowe, wyłudzine sy swędryłowe. Wyciorach tu i trybibi do malincia celi. Wytydeły swędryłowe. I do wanani chochajben. I tu pyskaj do Romana pchenna. Kaj do Romasy? Wena. Machatuga. Poziakir. Do Roma wena i pchenena. Przecież nadarna Roma konesty. Tu ty darna. Bankomato burako. Tu ty darna Roma. Romęgę do wege za czhurestu. My do Romeza są 40 lat do Maro. Idź na cały do Romaisy. I jeszcze ma zaczyny łęca. Bo one to jeszcze dzia. Pałpesko cia ci pen. To nie dzine są takie, co mam wszystkie sertu. Mekciankę tu heładec, łosius. Dyk daj syliła. Syktrodat. Niebosko petłumaczynęłys. Prokuratorowskie kaj kamdzia 6,5 miliarda za maru trodades. Daj se akty sy osiu pukawał peromendir. Trady jakie homofiso, keroma i pukadzia peromendy kaj dogadzie do akcji kerenzia do gadzieńca. Dawa osiu sarokerdzia. Dawa osło sarokerdzia. Daj syliła. Przemangaw mire manusia kaj daliła. Ale nadowa tu męgę skabaw, tu me dostojne romęgę, bo tu me sen Roma i pacien, kołeskie, da bankomatowskie. Kaj te dykheł sveto koneso w pezadyja. Koneso w dykheł peskie w mekcia. I koneskie wastacia mudeł. Do Romka paśtuty peścia, do szproko, do chochano, do pchędzia, kaj troda to sy pajaco, bałwano. Sotro dat hajałe strypija, to do wadego nopena zamieścinęła. Sotro dat haja osiuskie laklaty, to do wadego nopena pchandeła. Sotro dat przydzidzija łęca, to do wadego noza pchandeła. A tu łęgie piredzian bramy. Kajtro dady do podwórka pirenys, a tu łęgie bramy piredzian. Pał 30 000. Tatki za dzwądziakiem robszałkę grosił i pchędziaka kameś 30 000 i złe sałędy magiri pen. I pałduj kurkę z jarmy de magiri pen. I puciespę heładesty. Roma! Psała! Z dnia chyba gdyra mogę zaś grosso? A to absolutnie. Romałe tu my. Burako. Sobika Roma dynałe grzyby hanser tu. Tu rakiri benkeres. Siedem droga manusia. Pchędziołka jest owłachawa. Kapdziawa de mulikane sieresty piawa. I de trumna wdziawa. Na pozwolenie pedawa manusia. Puciąpę manusiendyr. Pchore manusiendyr. Bibiendyr. I pchędziołka jek sowłachty kosy. Na mogina w te działkę Deworo przemangaw tu, bo de sielki somys. Deworo, do sowach zać hurden, siunen. Some sowa chadzią, fałszywie gejomkę do kochano Deworo. My są manuś bardzo paciandu, no kon man dzinę to dzieł są paciandu, no my są. Somecho chadzią, jek heła wesa, myślasa, to deweł ma te mareł, de krótko chwila. A so na to tu men deweł te mareł, konde do sowach napacia, do sowach podważindzia. To deweł tu man te mareł de krótko chwila. Jo w tu men namarła destes, a tko randziasa tu men marła. I kanasiun. Tu męgę działy zdowa ućhuden do łajzapały ućhuden. Najpierw na dzinę łyskicy se mangę berś, a kanał dzinogę se mangę 18 berś. Najpierw chędziaka do was z pestrycho, kanał de kher. Romały skędynę ulicaty Romes bezdomnunes. Ćhudeły z pe internetu, ćhude po jest gat różowo i pchenen rakirka, najwypchen honorka. Przy Romały, czy mi kaj Roma, to si dynałe, kaj nadykhen, kaj to wa poućhudzian saro. Kaj da was solo poućhuden. Daj sy płytki miele manusia, nagrani. Spije salo, dykheła światło dzienno. Se osiu jeździnę łyskie gadzie, ke pracowniki miele i napchenęły z gadzien po barełowe, kaj da so zeznani pemany tekeren. Dykhen gadzie biwant, napchędłe i pchędłe, kaj da wa na życie ci będę se i pismy i zeznani, da was salo kak nudziu dykhełys. Da was salo kak nudziu dykhenys. Syn napchenęły z gadzienkę, da se brutalna rzecz, da pchenę pemandyr. A da chłody chęłaj za dynę 100 zł, łyskie, za 100 funty łyskie dynę. Rakirka nauć chude. Wypchen honorka dowa. Repyr. Tu me była dźwarde. Bez honoru, kajsen, tu me bez ambicji.
Rakcian tuke bankomato hełades, a dzine soskę, metke pchenaba soskę. Bo do dzindzian pekaj do kicyłowe do miliardy syromęgę. A dzinę osiuka medowa przeszkodzinawa dołowe tyłek tu męgę, bo na łyna dołowe. Na wena dredzipen, ale so mazdek fidi na tumekie gadzie. I mangę kaj czwenpę do internetu, te dawę grę dabu, jak udowaciłepę do internetu i do ławda są do chylia pemandyr, to pamandy perajałena, od harna man łowendyr i tu będą przełena. Bo że tu pałowe, to niech są kredzone. Brodacy merełys. Ja w jakie wdać prokoch i pchenędzia. Kama w te działkę Janek. Tam dado aroma pcherdosys, tam dado daś prokokę tu jawia. A ja w dziapeskę pchenę brodat. Sylme nudziuskę da jak hazdy chaba. Sylme jest da jak hazdy chaba, łezme chaba keme. Menudziuskow na pchagirawa. Dyk brodat, świagroskę i to na pchagirdzia, tredeskoław. A tu po 30 000. Pchagirdzian. Bo tut naniław. Tut naniław, siun Roma. Tu kines gad pauromęgrełowe. Maro kines pauromęgrełowe. Przecież tu caro pauromęgre, co tu san? Radnica was oso, zadyjandzia, sy jame, piras, syskie raz. Pautchema, Stalina, spe gręca parówes. Tu sam beśło khere, bo dawa trono, sy dochodowo. Dawa tu kamestewo, pał wszelka ceno królo. Nawesa królo. Nawesa i nawesa, bo na san mo nawet, na san mo, tredadesko ślado tewu. Na san mo, ty ciamudeł, też tu porydają rysy. A tu meker dedra kiriben, a tu dębo. Siun na kamabys tu popchena, może przejrzeć dziapę dorą. Roma, czy tu rasiaj sam przebał dziama, same są śpiewako. Dyjatkę datław i mangę dyjadatław. So na dzinę ma karawman carna wrona. No i so, pępę ma dysonać zmorowa, to pępę carna wrona. A tu magę śpiewako dyjanław, a syte pan spetutyr. A bo tu, penes romęgie, tu się kon mandzinę, cało światło mandzinę. Tu się 55 lat tu pchandzian romęgie, peneska kon działa kemelan. To się nawdziała do Romano Kher? Tu da seła wawy pchandzian? Romałe kochana, kicie będą pozwoli nas, a te dziejne upędzia. Kon peskie chtał do warządziny upeskie rano. Jo w romensy po 80 lat, 90 Roma dostojna, dziankie siero, romkę melon, a jo pchenę kaj do Romadek herla wdziada Romane. Tu romęgę Romani pielka meste załeł? Jamary wolność Romani tu kameste załeł? Roma, co tu keres w ogóle? Wydzias łać herozinatyr. Łać hefonostyr wydzias. A to sała wapchenes? Siąd tu prawo te dział pokonesty kames. Tu trzy prawo. Ma broni manusienkę. I napcham drom, bo na ma tu kierowa prawo na niej. Kierowa się prawo publika i pchore manusien, a na tuta nie man. Kaj tu te pchane stromęgę drom, bo Romana handel na łebetki. I skończy dziapę. Sierorom ugasinę łez. A, cichonta. A na kierę bobrowszał, a na kierę bobrowszał. Na nie już dawa kana. Na nie dawa. Wypchęden ława bardzo pchore. Hadien mredakry sowłakaj syłaka 80 lat. A tu dochodzenie kreskicy cichona konsys. Powinno być te ładzian, za te wypcheną mosty. Te ładzian jest tu, bo są zali mało. Kaj tu da sobie pchore romniakry, mredaj się z jak heromeskry. I mrodacy jak heromiakrą. I ja mesem czchawore jankuskre. Seman kaka dostojna, seman przeła dostojna. Ale tu me Aleksandrowi, jakie to mejen. I do was od jen mangę, do itasia tu me. Tu Fabian. I tu tatki. Ryszkira do po dubel tu męgę. Po dubel tu męgę do ryszkira i skończy dziapę. Siunen. Me są tu męgę pszał. Męgę tu me już mejen. Nasem pszała. Ale mredakry semenca pachowiaki. Już na ni tu mępę tu mędzi litośkana. Do waka mredakry tu me do sowa hadien. I pchędzian tu jacko. Sią tu peleczynyskie psychiatra dać być. Pedro męgę śmiało. Kaj peleczynys, bo dzinas 15 lat peleczynyskie psychiatra. Chresna widziasys. Sią kanadziak weteryniarzu. Bo psychiatrskie pomogę. Do leczyn górównien, bakren, do leczyn weteryniarzu. Tu pchędziankę na są dadę skroć hawotko i gadzie skroć hawo. Brdaj sobo hadziadowa tu hadijan. Siunen, pchenaba tu męgę jak buty tylko. Do sowłach. Na domek hawa. Na pedowa peromana z godzinę, jak sowłach liją. Giełdę włesty, gieł swetostry. I medowa pchędziem starocia ci nie kław na skerdzią. Dowa do bandy, kiedy przebierańco isys, kaj chochawełys, rydziapy sy pchenaby, sype weselo peridzia. I w sowłach ciubo, gdy chęko lestra kielwem band kustry. I był pchenenłes, przecież małe, na siódmeka uć chudo saro, gdy do mój łesko do filmozja, do głoso łesko do nakiriben, i siódmeko pchenęł, sieroromiro, ukarilłes, siąciarka, sarosy na basia do tasia, gadziesy z informatyki beświe cełorat, sarostyrdenys, sarokerenys. I napchen kajkie tu jabia, łosło. Tu dawa kerdzian, osłosa, zaczyndzia tatki, do Aleksandrów dawa tekerą do celi propaganda,
Schardziapeske po nie jabneke tu. I so pomandy peraja tylko łena, a da was rzecz karalno. Tu medzinę nie meda badzina, wkada was rzecz poważno. Pomandy peraja łena, to tu mare pikie do pana ulidziana. Some tu mege kanakerawa. A do wakaj ciutepe do internety, do przebierańcowskaj keren, do rozmaita rzeczy. I do ław napisano sy. Do wulgarno ław napisano. Gadzie do was a do chtyłde. A tu medzika do bozy stary ben. Odpchęna tu me. Bo de romani pen, to wykhełdzie. Bocia ci pen i sy romani pen. Ale tu me kamen man te pchandeł de stary ben. Kamen man te odchareł do łowendyr. Bo tu me kamen te przył do władza. Pchędzią tu mege drogo manusia. 20 lat na łezkę walczymy z punktu marełowe. Jak nudziusa. Se osłolia do pchaś miliardo panitka. Pchędzią odde romen grełowe. Już mam przekinęłys. Odde romen grełowe. Na odija. Trodat być chudia romani plasty jest dożywotnia. Pał do sprawy, pał do sądy, pał do was wyzewinęły strodades. Kanapał tu marełowe pały walczynaw. Mire manusia, my dawna kieraf mangę, dawa kieraf tu męgę. Dżingadziu was. I pchenas co jamaro. Na moginę wziął te jabłka, ja meda dęgreć habete besias. I na sobie manusia pete haden, te bronino męgę wziął te kera, keroma. Te uen jamare romani ptakę, jamare da dęgę, a ja mete besias. I ciarka peszkę rządzinę. Bankomato pełowe, buraku warsało, dik hen romały romoro. 5 minut. Jakby robisz de fartucha lijaby. Dik henko na kiełka mu tykł prawy de ciuweł. Przała godesy stud odgene. Mlode wełku, katrulat na tasadzie tu się randunia za tyknosanys. Tak jecy na kredzianską poty romangę pesiero. Ale metkę pchenaw. Wesa romot pchędło. Bo tużkę romani pepe na gines. To tuche ładesme chcian i kapusios. Kaj pukaweł peromendyr. A daj sy do akty. I mile manusia, daw tu megem roław. Kaj starodzinna. Kon, kaj, pukawełys. Pekonesty pukaweły sarot bedzinna. I dyk hena cebę swetowskiej, wtedy pchenasam, dyk ciarka konsytro kolega. I pałsu dawa tu kerzian, pałcia cipen czy pałowe. Manusia do dzina dawa. Me habde boresa kochanunesa, ja węsa stebachtałe. Na po me hasan dawa. Na me, sare Roma. Bo Roma już przekroczyć granica sare. Sare granicy syrsyde może już przekroczyć tu i do banda. I do Aleksandrowatek jawne. Do Tryndziene, na sare Aleksandrowaty. No. Tryndziene. Tatki, tu to wtedy weź syk fudreciar. Weź wtedy syk fudreciar. Fabian, co ty tylko romadział? Do was obchędziabę ma tylko podubę coś kilawdowamy. Siunę do wana nie kończą już kana. Te dzina skana kajdzine są kamen? Proszę bardzo. Na niraki ryben. Na kamen was o te kereł. Kamen te podsujną wasaj buty. Proszę bardzo. Ja bez celi Polska Roma piradę. Nada raz tu mędyr. Ja bez te bachtałem ile manusia. Dzine są i na kamaw tego dalej fiki już. Na kamaw dawa te pcheneł. A do Roma do subskaty. Syst Roma i wena Roma. Tu keciarka dzine są. Na salon. Tu taki cy halosów ćwesa do nak wyłesa na hece de mój ćwesa. Taki cy tu halos. Tu do Romęgę za ćwudesa. Tu burako tu jek.